Hospital Referral Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, kuarta ohin benefisia mákina raiu-X husi Ministériu Saúde, liuhusi Diresaun Nasionál Ekipamentu Médiku hodi tulun servisu saúde. Diretór Nasionál Ekipamentu Médiku iha Ministériu Saúde, Ludivina da Costa Cruz, hateten funsionamentu husi mákina raiu-X ne'e atu halo diagnóstiku no deteta moras sira hanesan tuberkulozu, pulmaun no moras seluk tan. Raiu-X ne'ebé maka ami lori husi ekipa nasionál ekipamentu médiku Ministériu Saúde nian, hodi mai ne'e hodi apoiu ita-nian hospital referrais nian, liuliu hospital rejionál RAEOA, hodi haree ba nesesidade pasiente sira-nian, tanba ita haree katak RAEOA ne'e dook uitoan, entaun kuandu pasiente ruma iha, tenke ser halo transferénsia. Entaun, hodi evita ida-ne'e, Ministériu Saúde, liuhusi Diresaun Nasionál Ekipamentu Médiku, hamutuk ho dirijente sira iha hospital rejionál ida-ne'e, buka inisiativa, hodi buka solusaun, atu nune'e rezolve problema raiu-X ne'ebé maka iha hospital ne'e enfrenta. Raiu-X ne'e hodi utiliza, hodi deteta kualkér moras, moras tuberkuloze, hodi hasai raiu-X ba pulmaun, karik iha toha ruma, iha problema, iha kabun, ou kualkér moras ne'ebé maka presiza radiolojia nian, entaun raiu-X ne'e bele uza hodi halo diagnóstiku ba moras ne'ebé maka presiza. Diretór Ezekutivu Hospital Referral Oekusi, Manuel da Cunha, agradese tanba mákina raiu-X ne'e utiliza iha Hospital Referral Oekusi avaria kleur ona dezde tinan 2015, nune'e bainhira deteta pasiente ho moras króniku, obrigatóriu tenke transfere ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Durante ne'e ita uza, utiliza hospital ne'e a partir iha 2015 ne'e, ita hasoru ona problema ho raiu-X ne'ebé mak ita iha tanba nia kleur ona, komesa iha 2007, mai to'o 2015 sempre avaria, ne'ebé ita sempre buka dalan hospitalar, buka meius oinsá atu bele rezolve ita-nia problema iha Oekusi ida-ne'e. Tanba razaun fundamentu mai ho fraktur ki'ikoan ida, se ita labele atende, automatikamente ita tenke transfere ba Dili. Foti desizaun, fó raiu-X ida ne'ebé mak ita bele uza mós ba mobile, ou uza iha servisu rejionál, no mós bele uza iha hospital. Ida-ne'e mak ita-nia agradesimentu ba Ministériu. Ho nune'e nafatin wainhira ita hasoru problema iha hospital ida-ne'e, sira mós la taka matan, la taka dalan mai ita. Entretantu, hafoin Ministériu Saúde oferese ekipa tékniku sei fasilita formasaun ba profisionál saúde sira iha Hospital Referral Oekusi, nune'e bele utiliza ho responsabilidade hodi garante atendimentu seguru ba pasiente sira.